Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík, 9 mac, 2019. Añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foóila cúrut mazé Rohingyalla bicí zoruri, zibá uggúa niki só Funaigguengot mazé Rutiyo Céruwa hoódde, e Rutiyo Céruwar mazé uggúa fulicoré, fulic dhoóñr fulic, súri mari eré mari félaiye Mogé. Súri mari mari félaiye. Aró kissú yíanolla bóliyore sorkare kissú hotá hoiyé, ar sorkare ettefak goijjé, solonto macor 22 taríkka tarár loiyore pensen nuni hoódde, hé yíanot mazé abbar boibó de yían. Sairgúa faátiye, fañssúa faátiye bicí zaladde híanolla bóliyore. Zibá uggúa fulica, fulic íbaré súri mariyore mari félaiyé dé, Funaigguengot mazé logiyói, yían gáñthir fulic, súri mariyore, hoóne maijjé dé yían hoói no fare fán goríyore maijjé ekkubare. Íba óilde gáñthir fulic. Tóile yar baade só hítare Funaigguén loi zai, e foijjonto aijjó operecon no goré, Mogoré. No goré dé no goré, yar baade zaiyore aró sair faátiré, ULA, AA, TNLA, MNDA, sair faátiré pensen nuni hoódde yíanor mazé zaibolla bóliyore goto 1 taríkka mitinot mazé boóiyore faisala goijjé, héçe militeri nuaiyé dé yíanolla bóliyore ettefak no, lekin duni faátiye mocara goijjé dé honnén, ziínoré deí no fare híino fúñti. Keén hoódde, hóde no mari, maramari no goríbolla, añára duní zon de asé tebilot boóiyore ettefak gorí en hoóra. Duní zon tebilot boóiyore ettefak gorí en hoódde héçe Mogó asé fúñti goli giyói. Mogór dui faáti asé. Mogór dui faáti foijjé. Tóile Cempenor dui faáti foijjé. Tarálle ettefak goríbolla goli gel goi de, e macor 22 taríkka pensen nuni hoódde híanot mazé tarár loiyore de asé sorkari bafe boóiyore ettefak goríbo, maramari no goríbo, tará ki saádde yían, itará ki saár, uitará ki saádde cis yíanoré de asé kobul goríbo, no goríbo hoódde cis yían edin óibo. Ó báiyain, ebar híanoré Mog loi Bormá loi maramari goitté goitté geim kélok, marok, helikaptar pelin loi maillé manúic no more, súri mari ezzon duizon moijjé hoór hína. Taráre ettefakot zaibolla bóliyore sit diyé. Añárar gine añára, añárar maincé añára dó gorír ki óibo ki? Bangladecór hálot sailé din bodin ar dóilla. Bormár mazé asé dé manúic hínor hálot sailé din bodin yáttu baró bura. Añárar hálot óibo ki ar soler ki? Añárallai din bodin duniyai olattú piyar muhábbot homedde ne baredde, añára yíanoré báfi farinné, añár koume báfi farenné. Piyar muhábbot din bodin homedde ne náki baredde yían? Beggínottí homedde. Baredde huníkiyottí nái. Gelde giyói de bosóror, giyói de bosór ibár mazé korib bátor fucá boóut hozzo asé enkor Bangladec sorkare hísabot mazé. Tóile híin dito zaiyóre duniyai ola no zaibógoi. Ruáingalla hána oddók oddók óigiyoi. Ruáingalla hána ki óigiyoi? Oddók oddók óigiyoi. Age dito de zedún, yáttu baró oddók dedde korib. Aró ezzó mas, 2 mac, 3 mac ór oddók oddók hána fadde, racen fadde. Sámme zaiyóre honó oddók ibáyó bazi zaibói bóli. Yían Coktottú garí de asé mal foóñsai de aiyédde militerir, hétalla bóliyóre añára de asé garí yían fura di félai de. Tará enkor. Boumu Wenzou hoódde añára héndilla decóitta ókkolór garí gúrar don sombottí estemal nogorídde, decóittare estemal nogorídde, boóut deri zobana foijjontor. Toi ehón zobordosti gari ekkán fura di, diyan tinan fura diyé en hoór, ó biris báñgi diyé en hoór, añára híyan no gorí, ya zobordosti tuáñra añáráre de asé cis yián bazái dór en hoór, bou mubain zou hoódde. Ehón hargín hone bazar, biyaram hoçé, hísab hoçé. Gom gorí kiyal goró. Hargín hone bazar, hísab goríyoré sailé, goto 2 din 3 din age helikaptar loiyóre mailló de uggúa manúic no moilló, yíano kiyal gorá forer. Helikaptar loiyóre mailló de. Héndilla helikaptar loi no, jet plane loi maijjé de. Tóile helikaptar loiyóre maijjé de no, helikaptar loi mariyóre añára Ruáingaré zedún nuksan goilló, Borgozil, Cóñçogozil, Rabaillar mazé. Tóile helikaptar loi no, jet plane loi mariyóre uggúa manúic no moilló ya. Mok. Moijjé de yían sobut no óiye. Decóitta duwá uggúar dái táiyoré ikká ikká giyói ar guli marar mazé de asé uggúa coktola maiyafua, uggúar keñelot mazé funsáiyoré guli foijjé, en hoór banda hoór funsái. Ar de asé ar uggúa Mamrar mazé uggúa héndilla ó de Mok. De asé fundottí ne keñelottí guli foijjé, en hoór Aikkafor hospitalor mazé loi giyé taráre. Toi tará manúic no more. Añára ehón Bangladecór endilla ekkán situation aigiyói, Bangladecótti añáráttu decót zaa foredde óile, decór mazé tará maramari gorí gorí tákedde óile, añára ekkán zaiyóre tákiyum hoódde zaga yián gom gorí añáráttu. Añára ekkán zaiyóre héçe tákiyum en hoódde zaga yiánoré añáráttu gom gorí kiyal gorón sa. Añára keéngoríyoré itará maramari gorér, ze honó muúntu añárar fiçe uore ait fare, aijjó añárar koum cóinka hom de fiçe uore nuaiyédde, Allar mazé basadde. Añára keéngorí zaiyum hoódde cis yián Bangladecótti añáráre zur goríbou, wokto uggúa aibóu. Duniyair modot homi gilé goi mottor, Bangladecótti añárar uore uggúa zur ait fare. Toi zur íbaré añára OC raái faillé faillam. Fozu boiddor thoin baijjani loiyóre ki añára ettór manúic, edún manúic thíyai fariyum né? Taráttu bicí nise nise kiyal uddá, tarár maincóttu bicí nise nise kiyal uddá asé hoçé, Ruáingattú fuain cáin bicí ó, Ruáingar fuain Ruáinga, Ruáingar decót loi zaibói, híin uddá taráttu kiyal gorá foré, ettór dec, taráttu ekkán dec asé, tará azad mulluk. Ruáingattú fuain cáin bicí ó, tará híin uddá kiyal goré. Ruáinga zat hom de, añáráttu ze boitta fari fuain cáin bec gorá foredde, zat bicí gorá foredde. Bangladec boinníl tót hodún accíl de 7.5 kuthi. 20-30 bosóror mazé guñça 30 kuthi honti aigiyói, 25 kuthi honti aigiyói. 50 bosóror mazé 25 kuthi honti aiccé, 7.5 kuthittí. Tará híin uddá báfer. Hé hísabor uore añárar uore ankorib héndilla ekkán safaibar agottí añára aró age toiyar óiyoré mumikká zoonnán. Añára decót zaibolla hál háliyot toiyar gorónnan. Ki goríyoré añára decót zaiyóre hál háliyot toiyar goríyoré gorí fariyum en hoódde cis yiánoré gom gorí zorurot asé. Kiyá Bangladecór sorkaror torfottí honó fot no fa buli aijja Bormar sorkare Banglar pablik dóijje. Bormar sorkare Banglar de asé pablik dóijje, Banglar decóittare dóijje. Kiyá héçe bútore sorkari manúic ókkol asé, Bangladecór mazé Bormar sorkari manúic ókkol asé, pablik dóijje, mustokil official manúic ókkol asé. Tóile manúic íne tará tará ki boyan gorér? Decóittare uskani der. Tó decóittare uskani dile añárar hálot mumikká ki óibo? Okule zaile dekódde ki Mok Borma gari fura der, gór fura der. Ekule aile añárare ekule tíaito no der. Okule gile uitará gór fura der, gari fura der, manúic dórer, zare ze mone hoó héen kesot bazar. Tó añáralla ki óit fare mazottí, añára ki báfir? Bicí zoruri báfon sa. Cis yiánoré. Einla woktót mazé kissú maincé gorosi hásil gorér. Endila thaimor mazé kissú maincé añárar gine gorosi hásil gorér. Kiyal goró goi, gorosi hásil gorér né. Gorosi e fatiye o fatilla hásil gorér. Opposite ze mater hítar eçé zaiyóre join or goi, ói ítarar komzuri ókkol dahái der goi. Allar ma basai rakók ducmonottí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allar ma ducmonoré gozob gorí felók. Ziín añárar faida bonti asé, añára dec nái, añáráre dec loi dibolla, decólla, decóttalla, añár egana guccí, añár Ruáingga zedukkún asé, Ruáinggar boncó zedukkún asé, edúnolla faida bafedde ítararé Allar mazé aró bafibólla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum.